Parani borok khe chini mondoli wngkho, hwnkhe je baireni sisa tei kwnwi khoktham pho khe nangkho ha, ani pho chini mondoli ni pho deacon no swkang call khe ha, phai pho 4ta somoi hwnkhe chini bini khe Sironjoi hinya o, bono khe deacon. Deacon hinya o, bono phai khe 4ta somoi no ai nukho baio, bwphang chini pho. Bono call khe khe bong loge loge bong receive khe khe bong sok phai ha, ako khe bo nai phai nangni parani mung le kma? Gondori. Hwnkhe nini mung khe? Anjita Reang. Hwnkhe nini palni mung khe sa sa khna rikha. Bini khe bale Gobindo Reang. Bwsa le wngkhu chika? Bwsa khe klam ha, bwrwi ma ha. Khaksa. Mchwi chisong tongo, para o tong pho. Watwi bo si nuk ba phaing kosai tongmano se. Thang ye hindi sakong bo thale, ta thang kho di. Nang le je pho akhile thwimo thwimo chwngno pho thwna hiye ang. Thwi kho pho thwna hiye masa thambrang no bacha ye ang lari phi ha. Akhung se hindi muisuk no thanai gan, muisuk no ma phung ya kho. Muisuk no pho ja ang le kheno tang khai mo no tong phi jago, to kaham pho se wng phi jaya chini pho. Ar pho o ja ukhlo bai khe dar thukman sio tongo, khungnwi dakthung dakthang ha, tokthung dak tokthung ha tongye. Thangdi dakthung thama dakthung thangna hingadi. Laye uklokni yang ting tang khini tang khe chwng abo ding se hanai ting bo ding ba ha maya no ha. Bo ding khe ha maya. Mangmi hingkhe kire khe bphang bo se bai khlaiye thangmi. Hingkhe nung sio pho pa se ti pala rok ha rok po pai no thorok pai no chini sok bo chichai ni khe no wng sok no thang ja ha. Ar pho chwng ma khe mai ni wng kham sing chwng pratham ma khe ma tong ha. Ma khe mai ni Isor nung keha chuk sing thok ye tongmo bai no. Nung asirba khe tongmo bai no chwng asa khe semai chi chwng thwi ma thwi maya wng ye tongmo bai. Tini jora pho wng phai phi ha le wng ye. Aini wngkha o khaphang o muitu krai ri krai ma tongmo ba asa khe dukhu mai le mai ja ma se. Sakha tini jora pho ang chiya chaya khe no hiu nai soya chukmo bai ma tongo. Mai hok khui kha ang khe bang pho mai chok no cha no tong phi jao. Akhe wng ye tong jamo bai 2ta pho ang bacha ha. Hwnkhe aini nokro bai khe kwma nung ba chiya chaya khe tong nami tini ba. Ang le thirok ya je phu se ma sa ha aini nokro no pho. Nung le ma khe achuk ye tong phi ja nami ta chuk di. Ang le thi mwtwi thang ya no wng ja ha ma khe nai ni. Ang le bom phang ri keha ne nang bwsa tei nang kunui tong bwsa ye tong keha ne tikna la ni nang phi ble. Akhe bo le ri su mi akhe bo ye ang chini king achaimo no wng phi ha. Bo raphai rinai omo se, ta raphai ridi, da se, hamai han chi chwng ro sok phai khe wnglai tong jani ang ne, phaing khe ya chwng sok chaya ba, kau jora ri tong khe sok no chaya le wngnang sna hinwi ang joto no kabok ja phio, mangni kaphung chi raphai ye bo bwphang hang khe, brang pho wa da raphai di hinwi wng tong hang khe, aini nuk nosto phung ya chaya chiya wng ye tong nang pho, ar pho chwng tok ni jora bo maha pho wngya pho no wngnai. Mangni khe abo bwphang bai khlaiye tongmo bai se. Asa khe chwng kosto sasti khe to watwi chon. Phaini mai pho se chwng ma chiya kho, kha pha thi, nuk pho thi, pa khe thi, nami thitai chathai kwrwi kha. Nuk bo pai, pai phi maya kho. Hingke jotro.